Broadcast 0720. Powered by Lions Empire Media and Heaven Music. Yeah, man, it's a beautiful afternoon here on Broadcast 0720. Of course, with me, your host, Vero V. But the We have some way juicier, some interesting ways which ri khou nyaga u share na vhone. Ri ḓo zwi vhuisa hayani sa Luvenḓa nga ndavha yori zwine ra vha khazwo ṋamusi ndi zwezwiḽa zwa community, whereby last week ro vha ri na mukhantselara ri tshi khou amba nga mafhungo a mpheni a vhadzulapo vhane vhaṅwe vha khou nyaga u gwalaba, vhane vhaṅwe vho vha vha khou hanedzana na dzi 100 rand dze dza vha dzi khou pfi dzi khou tea u ntshiwa nga vhaṅwe vha vhahulwane vha henefha kha ḽeneḽi shango. Zwino ra vha ra ṱalutshedza uri khou itea zwifhio. Now ri na feedback, and zwino takadza ndi zwo ri namusi fhedzi a ri tuvha na mukhantselara vhe ra ri navho last week, ri dovha hafhu ra vha na vhaṅwe vha vhadzulapo, because vha ḓivha. Zwino takadza ndi musi ri tshi vha na input ya vhadzulapo vhone vhane uri zwi kone u vhonala uri zwi na mvelaphanḓa na. Namusi ri navho vhaṅwe vha vhadzulapo vha henefha mpheni vhane vha ḓo ḓi introduce, vha ri vhudza uri vhone vha pfhi vho nnyi and nahone vha tamba role ifhio kha community yeneyo a. Nda nṋe nga madzina ndi pfhi Andani Flaba Mathiba, ndi dzula B1, ndi bva kha tshiṅwe tsha tshiimiswa tsho no pfhi Pain Concern Group, mara zwa zwino ra ri ḓivhadzisa sa fhasi nga nranda, so yeah. Okay. Thank you very much for the opportunity. Ane a khou amba vhathu vha no ḓivha sa Chamiswe Michael Matozi, ane a vha a director ya khamphani ine ya ḓivhiwa sa Chamiswe Water Drilling. Ndo ḓa fhanoni, ndo ḓa sa mudzulapo, sa mutukana we a aluwa hanefha kha vhupo ha Mpheni, ndi tshi khou ima na vhathu vhe ra takuwa ra ri fhasi na 100 rand dzine dza khou bvisiwa. Hu na zwinzhi zwine zwi nga lugisiwa nga kha hedzo 100 rand, mara vhathu vha focus uri 100 rand a dzi bve dzi yo thusa mavhiḓa. Ri tshi khou ri nga u ralo sa tshigwada tsho kwameaho ri ri hai na 100 rand hai. Okay. Ya, nṋe ndi kha ḓivha Walter Bongani Mabasa, the PR council from Makhado Local Municipality, son of the soil. Ndi tou vha ṅwana o fhaṱiwa henefha shangoni ḽa Mpheni, ndi dzula henefha Mpheni. Nda. Ya, nda nṋe ndi pfi Theophilus Maswanganyi, murangaphanḓa wa Granger Chillers, hune ṅwana na ṅwaha ri kuvhanganya vhaswa uri vha vhe tsini na tsini vha ḓiphine. Ndi ngazwo zwino ro kona u dzhenelela na kha mafhungo uri hu khou pfhi hu ntshiwa 100 randa yo fensela mavhiḓa, ngeno ri na vhuṱali na nḓivho kha zwithu zwinzhi zwine zwa tou itea kha community. Okay, thank you very much and welcome to Broadcast 0720. And ndi a fulufhela uri na vhadzulapo vha fhano Mpheni vha ḓo guda zwinzhi kana vha na zwinzhi zwine vho lavhelela u pfha uri ezwi zwithu zwo tshimbila nga nḓila ḓe, because ro wana vhuṱanzi uri ho vha hu na meeting wo iteaho nga Sunday. That's why we are here, because we have the feedback, and zwino takadza ndi zwori havha vhathu vheiwe noṱhe hafhanoni ni khou amba uri vheiwe ni vhadzulapo vha fhano vhane no to bebiwa fhano. But then if one can ask, a nga ḓo vhudzisa uri okay, what really made you uri vheiwe ni to ima against those 100 rands? Because at some point hu tea u vhona zwine vheiwe zwo ni push uri a ri khou tea u ima against those ones. Checking ri tshi khou thoma u sedza kha mafhungo oṱhe ane a khou itea ane a khou ambiwa dzi 100 randa, the first reason ya ri takusa sa vhaswa ri hanedzana neḽi fhungo ndi musi ri tshi tsheka uri hu na zwinzhi zwine kha vhupo hashu ha Mpheni zwo salela murahu, mara hu khou takuwa fhungo ḽo thoma ḽine a vha uri nga ḽi vhala kha mafhungo ane ḽi tea u ḓa murahu. Na musi kharali ho tevhedzwa mulayo kana nga nḓila yone yo tiwaho, zwi nga fhedzisela zwi khou swikelela hu songo vha no tsikeledza no sa fara vhadzulapo nga nḓila yo fhambanaho, sa musi vhaṅwe vho no ḓi sumbedzisa uri na rine vhaṅwe ri nayo, a fhedzisela khou vha na milayo minzhi ine ya khou ambiwa upfhi ndi zwithu zwine amba uri muṅwe ane a ḓi vha nayo kha bvisa asina a songo bvisa, zwi vha sala zwi kha vha zwi si tsha vha fair kha vhadzulapo vha Mpheni. So ngo ralo sa vhaswa ro mbo ḓi swikela kwamea, ra mbo ḓi ri mafhungo raliho ha itei, ro sedza kha ri takuwa sa vhaswa ri sumbedzise mihumbulo yashu, ri ḓi na pulane nnzhi dzine ri nga dzi bveledzi shumisa u bveledzisa community yashu, ngori ngo rali ri vha ri sa khou sumbedza vhurangaphanḓa kana nḓila yone ine ra tea u i fara yo ita zwithu kha vhupo hashu. Yeah, because at the end of the day vhaswa ndi vhone vhane vha tea u takuwa vha ima for community. Okay, I like that. But then I'm not that much into politics, right? But I know and I've read so many things or stories zwine zwa vha zwi khou itea around communities, na wana uri vharangaphanḓa vha khou lwa nga tshavho ne, but then someone out there might be asking him or herself uri what if, I'm not saying that you did, but I'm asking uri what if. Vheiwe no to rumiwa nga muṅwe muhulwane ane a khou lwedzana na vhalwadze. Vho Mabasa, you can bear with me because vhone vha kha politiki, you know uri na vheiwe ni alwa nga tsha vheiwe, but at some point you tend to use the community. Vheiwe a huna muthu o ṱoḓa one approach kana vheiwe na pfesesa uri no, we need to stand with this one because we don't like the other person. I can clear that. Vhathu vhashu, hezwi zwithu nga ngomu ha riṋe a huna muthu o ḓa ri vhudza tshithu. Zwe zwa itisa uri takuwe nga maanḓa ndi zwa uri a hu ngo vha na consultation, transparency. Ndi so pfesesa nga roṱhe ri a nyaga uri mavhiḓa a dzharaṱeliwe, mara zwine zwa to vhaisesa, zwine zwa to takuwe, ndi miṅwaha minzhi a vhathu vha khou ri tambudza, the very same people. So this time around ra vha sumbedza uri hai man, a zwi itiwi ngei nḓila, and a ri khou lwa naye navho. Another issue ita uri takuwe ndi zwa uri ra zwi ḓivha within ourself uri muthu muhulwane u tshi muhanedza upfha unga ni khou lwa naye. Zwino a vha nyagi u hanedziwa, so hafha ra uri ra dzula fhasi ra tingana ri nga dzharaṱela mavhiḓa. Ende zwo no kwasisesa ndi zwa uri the very same people vhane vha khou ri mavhiḓa a dzharaṱelwa nga 100 randa vha to ḓivha, vha zwi fhedza na dzi procedure vha dzi ḓivha. So ra vhone vha kaidziwa, hai, ni a zwi ḓivha uri mavhiḓa a ḓo dzharaṱeliswa hani, so imani hanefho, a huna muthu uri badelaho. That's why ri ḓivhidza concern group, a si group ya politiki. Then zwa politiki ri ḓo zwi amba ḽiṅwe ḓuvha, mara this time around khou nyaga uri muṅwe na muṅwe a fushee nga zwino itea Mpheni. And to be honest, a ri ḓivhi no dzhia tshithu tsha muthu. That's why kha vhe na musi ho pfhi 100 rand khou nyaka u dzharaṱela mavhiḓa, na musi ro humbela donation, riṋe a ri nyagi tshelede, ri nga namba ra ya PNL vha ri rengela dzithanda. Ri ḓo nyaga material rather than to be given money, ngori a zwi ḓivha once muthu a nifha tshelede u ḓo ni controla. That's the thing. Thank you. Yeah. So because just to clarify on that one, you're saying that vheiwe anina leader. You don't have a leader. You like anikho utevhela dzi footsteps dza muṅwe muthu. You're just like, hence you're calling yourself a consent Yes, group. group. Okay, tshine tsha vhone ndi tsha uri ri hafhanoni a ro ngo rumiwa muthu, ende a huna muthu ane a vha uri u khou ri ranga phanḓa kana uri leader. Ri tou vha tshigwada tshine tsho kwamea nga zwine zwa khou itea kha vhupo hashu, ende futhi uri ri vhe ri fhedzisele ri khou kuvhangana ri vhe tshigwada ngo rali, ro vhona u phaḓalala kana u sa farana kha vharangaphanḓa vhane vha khou ri ranga phanḓa kha shango ḽashu. Ndi zwine zwi sala zwi khou tambudza riṋe sa vhalanda kana riṋe sa vhathu vha community. Zwino ngo raliho, kharali ri khou takuwa ra ri a ri tsha tenda u rangwa phanḓa nga vhathu vhane vha khou nyaga u bveledza miloro kana dzi goal dzavho vha sa khou sedza uri sa vhalanda kana sa vhathu vha community ndi zwifhio zwine ra khou wana. Zwino ngazwo riṋe ro ḓa fhanoni sa vhadzulapo vhane ro kwamea. Ndi ngazwo mafhungo na maṅwe ane ri tsha ita ri thoma ngo kwama vhadzulapo, ra vha sumbedzisa uri na ri na afhio mihumbuloni kana ro vha ḓisela zwifhio zwine ri khou tea uri ri zwi ite. Zwino ngavhe na mafhungo na murahu no bva mathomoni o tshimbila ngo ralo, ra ḓovha ri songo swika fhano. Ro dzhia ḽiga ḽo ḓa fhano uri ri tshimbidze mafhungo nga nḓila yone, ri tshi khou tshimbidziwa hu sina ḽihoro ḽo dzhenaho nga ngomu, hu sina vharangaphanḓa vha thungo vho dzhenelwaho nga ngomu. Sa vhadzulapo ro takuwa ri ndi rine vharangaphanḓa vhashu. Okay, I get that. And then another thing is you were there on Sunday, right, in the meeting. Azwane kana? Yes. So zwine ndi khou nyaga u ḓivha zwone ndi zwa uri vheiwe ni tshi swika ngei ni tshi khou u ṱanḓavhudza nga Tshivenḓa, ni khou ṱanḓavhudza zwililo zwa vheiwe kana uri hezwi a ni khou ima nazwo ngei he na swikisa hone thavhani, vhone vhane vha ri mini vharangaphanḓa? What was the feedback? Because we are here because we want that feedback uri vhone vhane vho ri mini. Ya, ṱhamusi u tou dzhena hanefho nyana zwiṱuku, Verovi, kha ni thome ndi sumbedzise uri vhadzulapo vha Mpheni vha na murangaphanḓa hangeini kha traditional council kana kha tribal, murangaphanḓa wa vhuṱali nga maanḓa. Ndi hafhaḽa he nda kona u vhona different ya tshithu tsho no pfi organic wisdom na a professional wisdom, vhuṱali vhune ṱhamusi wana u tou funḓedziwa dzibuguni. U tou vho tou dzhenela ralo. Tshikolisi. Zwiṅwe zwifhinga musi mudzimu vha tshi ita uri lushaka lu vhe na vharangaphanḓa vho no tou fana na mahosi, wa kona u zwi pfesesa uri mahosi vha vha na vhuṅwe vhuṱali vhune vha vha vho tou fhiwa nga mudzimu, zwi tshi khou itwa ngori mudzimu a tshi fha vhathu vhuṱali ha tou fha mahosi fhedzi, muthu muṅwe na muṅwe na vhuṱali hawe ha mvelo une a vha o ṋewa hone. That's why shangoni hu sina muthu ono ḓivha zwoṱhe, ndo sina muthu a sa ḓivhi tshithu. So musi ri tshi ya ngeni thavhani, ndo takadziwa nga respondo ya khoro, ngauri vhone vhane muhali vho Frank Muḓindi vhathu Davhana vho vha tshipiḓa tsha muṱangano. Hoyo we wa vha wo vhidziwa nga vhadzulapo. Yes. Which is very good because as community ine vhathu vha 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 concerned, vha murangaphanḓa u tea u vha hone. Zwi sumbedza uri vha na ndavha na vhathu vhavho, if one can say that. But then what was the response? Ya, kha ndi sumbedzisa uri ṱhamusi ndi vhafhe nature ya meeting uri muṱangano wo tshimbila hani. Vhathu vhe vha vha tshipiḓa tsha houḽa muṱangano we ra vha ro athenda nga Sunday, muhali vhone vhane vho vha vha hone, the so called self proclaimed committee, arali ndi songo shumisa dzina ḽa vhuḓi vha ḓo mpfarela, mara komiti yo ḓitaho, ndi tshi ri yo ḓita ndi khou ambiswa ngori thi vhadzulapo, arali vhadzulapo vha ri a si rine, zwi amba uri it's either iṅwe vho group yo vha nanga kana vhone Kana vho tou vhone vhane vho ḓinanga. tou ḓinanga, So mara yeneyo komiti yo vha i hone, ndi tshi ri yo vha i hone, yo vha i hone. A thi sure uri ya yo fhelela kana i ngo fhelela na, ngori u tshi to fhelela kana tshi ngo fhelela ndi musi u tshi ḓivha u tshi nangisiwa hani ndi vhoinyi na vhoinyi. Mara vha madzina mahulwane vho vha vhe hone, vhane vha pfi vha fara dzi akhaunthu kha yeneyo komiti vho vha vhe hone kha vha tshipiḓa tsha muṱangano. Vhadzulapo vho vha vho ḓa vhoṱhe u bva muṱu wanga Dzibu, Mudzwiriḓi, Makhakhe ḽoṱhe, D, block D, block C, block A, Furaulale, Badama, ri songo hangwa na Ḓilinde. Zwi amba uri vhadzulapo vhoṱhe vha Mpheni vho vha vha hone nga u angaredza kha uḽa muṱangano, naho majority o vha a vhaswa. And muthu a songo mangala musi a tshi pfa u majority vho vha vho ḓalesa vhaswa, na shangoni ho ḓalesa vhaswa. The 60% of the population in our country are young people. So vhaswa vho vha vho vhone vho ḓalesaho, zwi tshi khou itiwa uri na kha shango ndi zwenezwo. Ho ḓalesa vhaswa. So nature ya muṱangano wa vhoriṋe, vhathu vho raise dzi concerns dzavho vha tshi khou ri musanda ri na thaidzo ya uri hu khou pfhi ri badele dzi 100 rannda dza u dzharaṱela mavhiḓa. So ri khou ṱoḓa u ḓivha zwa uri avho vho no khou dzharaṱela mavhiḓa, hu tou vha na dzimbudziso vhathu. And I was in the meeting, ndo tou thetshelesa dzimbudziso dzi khou tou stretchiwa dzi khou isiwa kha vharangaphanḓa. Number one, komiti ye ya vha i hone yo vhusiwa mbudziso ya uri ndi vhonnyi vho nitaho uri vhoni vhe vharangaphanḓa vha komiti. That's number one. Number two, what informs that amount of 100 rand? Number three, fence ine ni khou i amba vhoiwe, mitengo ya hone ni khou ṱoḓa, ni khou tou ṱoḓa vhugai? Ndi huṅwe he nda pfa na vhaṅwe vharangaphanḓa vha komiti musi a tshi thoma u fhindula a tshi khou thoma uri he u dzharaṱela fhaḽa mavhiḓani zwi ṱoḓa, vho amba nga dzi quotation dze vha dzi ita zwa dzi 2 million, 1.5 million, 350,000, ine ungari vho amba nga quotation tharu. Ndo vha pfa zwavhuḓi ngori muṱangano ndi a thetshelesa nga maanḓa. Vha tshi amba heyo mitengo miraru ya dzi quotation, zwo ita uri vhadzulapo vha dovha sumbedzisa na process dze vha tshimbila dzone tshimbila uri dzone, yeah. vho swika kha stage tshine vha khou swika kha yo determination. Vhadzulapo in majority, they were not convinced about the amount. About the amount. And tshiṅwe tshithu tshe tsha itea ndi tsha uri muṅwe wa vharangaphanḓa uri a tshi khou amba, a tshi khou aḓiresa hafhaḽa, a sumbedza uri ene o imela mandate, o khera mandate, ungari huṅwe o vhala miṱa ya vhathu vhono vha dzibugu, a tshi vho ri ene o fara mandate a vhathu vha 1 point something, 1.5, a ya nga hafha vha block B, hu na mbalo iṅwe yamba ya block C hafha. Havhaḽa vhathu u tshi vho vha ṱanganisa vhoṱhe, u pfala a tshi khou representa mandate wavho vhathu vho no swika vho ma 1000, vho ma 3000 something. And vhadzulapo musi vha henefha kha uno muṱangano muthihi vha zwi pfa zwa uri arali heyi yo vha i daisi ya i ḓo pfhi mbombayo, ngauri vhathu havho vho no khou ambiwa vhane vha vha tshipiḓa tsha dzibugu hetsho no khou ambiwa, hu khou ambiwa nga vhanevho vhathu vhathihi. You are speaking about us because we are part and we did not give you mandate to do that. But zwo vha zwo luga ngauri yo vha i presentation ya murangaphanḓa ene muṋe a tshi khou shumisa mini, kuhumbulele kwawe na kuvhonele kwawe. So in that process, kha vha ndi sumbedzisa uri vhadzulapo vho raise dzi concerns dzavho, vha sumbedzisa u sa fushea, vha sumbedzisa u pfa vho nyadzea, vha vhusa dzimbudziso dzinzhi nga maanḓa dze na musi vharangaphanḓa vha tshi ḓo fhindula vha vha khou ḓisa vho phindulo dzine vha khou ḓisa dzone, dzine u ya nga nṋe kana u ya nga reality, vhadzulapo vho fhedzisela vha songo vha convinced uri heyo 100 randa i tea u continue na u badeliwa. Mara naho zwo ralo, vhadzulapo vho uri musi vho no raise vhupfiwa havho hoṱhe, vha ri vha ḓo humbela u guidiwa nga thavha. Vha ḓo humbela u guidiwa nga thavha. Ro ita na iṅwe activity ya simple bad, Vero V, hafhaḽa ra ri no, ngauri vhathu vha hone hafha ende vharangaphanḓa vha hone hafha, hafhaḽa kha uḽa muṱangano ho vhona vhathu vho no swika vho ma 400 and something musi u tshi khou tou vha vhala nga maṱo. Nga mara maṱo. We'll have to verify ngauri kholo ine ya vha hone musanda, havhaḽa vhathu vhoṱhe vha ro ita iṅwe activity ra ri no, kha ri tou vhona vho by the show of hands, thi nga muvhuso wa vhathu vhane democracy, yes. Ri tou vhona vho vhathu vho no khou sapota. Uri heyi 100 randa i badeliwe, I can tell you, ro wana uri ndi komiti fhedzi ine ya khou ṱoḓa u tshi badeliwa dzi 100 randa. Vhadzulapo vhoṱhe hafhaḽa kha shango a vha khou ṱoḓa u pfha tshithu nga yo 100 randa. So wa kona u zwi vhona zwori heyo komiti, muhashi, yo pfala i yone ine zwo luga zwa 100 randa, mara vhadzulapo a si posini yavho. But then not forgetting that constitution ya fhano South Africa, it says that majority rules. And then if ever the community a i khou tendelana nazwo and ndi yone majority, then hu tea u itea mini? Ya, kha ndi ri khosi Vho Frank Davhana vho nkhumbudza murahu nṋe ndi sathu bebiwa, vha nkhumbudza nga khosi Solomo, ngauri vho ri musi vha tshi khou dzhia decision hafhaḽani, ngauri musi roṱhe ro no fhedza, vhathu vha ḓo humbula nga culture and tradition yashu na mahosi. Musanda vho ri vha tshi vho no tsheka the balance of forces, vho no sedza reality uri efha dzi 100 randa dzi nga dzi khou ṱoḓiwa nga vharangaphanḓa, a dzi khou ṱoḓiwa nga vhadzulapo. And remember, ṱhoho ya vhadzulapo ndi musanda. Musanda vha mbo ḓi swika kha conclusion ya uri zwa vhukuma kuma ndi zwo ndi nga si vhe na ni zwifhela vho nda ri ha mafhungo nda ndi sa ḓivhi mafhungo, ndo vha ndo a pfha. Fhedzi heyi komiti ndo vha ndo ifha task ya uri musi u tshi yo nangiwa vharangaphanḓa vho no tea u fara masheleni, one makhantselara haya vha songo wanala vha mini? Vha vha tshipiḓa. Vho vha vha sa khou tou ri nyala musi musanda vha tshi ri songo dzhena sa makhantselara. Vho vha vho sedza uri arali komiti iḽa i tea u vha na fhethu ine ya accounta hone, and zwi amba zwori you are not going to be a referee and a player at the same time. There's no way. Unless you want to cheat the game. Ndi soko pfa uri ṱhamusi vhuṱali ha musanda ho vha vha driver to that level. So komiti iḽani a yo ngo tsha ḓa ya ripota mafhungo kha musanda uri i khou swikisa hani nga mafhungo a consultation. Komiti iḽa yo swika ya bypassa na instruction tsha musanda tshe tsha vha tsho sumbedza uri vhaṅwe vhathu vha songo vha tshipiḓa tsha hezwo zwithu. So musanda vha fhedzisela vha tshi vhori ndi tshi vho sedza hezwo zwithu nga nḓila zwa tshimbidzwa zwone, a zwo ngo tshimbila nga nḓila. Musanda vha ri vha khou ima na vhadzulapo, zwi amba uri 100 rand must fall. Vha ntsha mulaedza wa uri vhathu vhoṱhe vha songo tsha ntsha hedziḽa tshelede. Zwi amba uri u no khou ntsha tshelede a tshi isa hune a khou isa hone, u ḓo tou vha a khou tou i ntsha nga ene muṋe, mara zwi amba uri musanda vha khou bva vha khou ima na madzulapo. So Na position ine ya dzhiiwa sa committee ndi uri vhathu kha vha imanyana nga mafhungo pfuwa ntshiwa dzi 100 randa, hu ḓo tea u vha na nḓila ine ra ḓo advisiwa i tshi khou bva kha wisdom ya community sa vhadzulapo uri ri ya hani phanḓa. But then it drives me to a point ya uri ri dovhe ri swike kha mafhungo uri I feel like maybe someone a nga vha o zwi vhudzisa hanengei, because remember last week we also spoke about uri vhadzulapo vha khou dovha vha gungula zwiṅwe zwithu zwori mavhiḓa halani na u ḓala o ḓala, right? Zwino a huna vho ho swikiwa kha point ine vhathu vho vhudzisesa nga hazwo uri musi ri busy ri khou lwela 100 rand ya haya, ngori ho ḓala, hu khou tea u iwa gai? Because tsho ri swikisaho hafha, it's because of those graveyards. Zwino ngori o ḓala, a hu ngo swikiwa kha that decision. Ri fanela u vha honest, muhashi, ngauri ra ḓa hafha ra amba information isi yone, then ri ḓo vha ri group ya vharangaphanḓa vho zwifha. Kha muṱangano we wa vha hone, naho vhathu vho vha vha nadzo dzi views dzo no nga hedzo, vhadzulapo a vho ngo kona u vha na platform yo zwi raise zwi raise. publicly. Na musi arali ho vhaṅwe vhathu vha vha nazwo mbiluni, na muhali a vho ngo kona u zwi kwama. Fhedziha kha miṅwe ya miṱangano ya dzi briefing, musi ri tshi amba na muhali, zwo no dzhieliwa nṱha uri hu na thaidzo ya mavhiḓa, nahone zwi tonga ri khou takadziwa ngori ri dovha ra vha na heyi concern group. I'm happy about the concern group because i shuma sa komiti yo no nga yo rengwa, and u tshi vhona uri ndi nnyi ane nga kona u vha badela vhanna vha nga hafha, u nga si mu vhone hoyo muthu. So ndi tshiṅwe tsha spirit tshine tsha ita uri ni kone u zwi pfha zwori heyi concern group ine ya vha hone i ḓo ri thusa na u convene miṱangano miṅwe yo no nga heyi, kana uri musi riṋe ri vharangaphanḓa ri phaphame, ri vuwe, ri thome u shuma, ngauri zwa vhukuma zwo ri mavhiḓani ho ḓala ndi zwone. Mara phindulo ya mbudziso yavho ndi ya uri mafhungo ayo o dzheniwa khao na a ri ngo kona u dzhena khao. Ndaa. And Alright. Very and another issue, ri si khou tou ya ngothu ri ḓo vha ri khou ḓi vha nyadza vhathu. U ya nga nḓila ya hone vha sa vhudzisei, ngori a vha na phindulo, a vha nyagi development. Na musi kha vha vhudzisa vha si nga ri fhinduli, so hu sina need uri ri vha vhudzise uri ri ḓo isani phanḓa, ngori a vha na plan at all. So another issue ndi uri ngori vho ri 100 randa must fall, vha musande, nṋe ri pfa nga mavu, a huna muthu ane a ḓo ri penye. So riṋe sa vhaswa ro tenda uri 100 randa i tshabva, muṅwe na muṅwe hafha mpheni ha tshantsha, and zwi ḓo vha zwi zwavhuḓi arali wa wana mubebi a khou ntsha, ngori o threateniwa uri ni ḓo ntsha 1000 sa swika October a nga vhulungiwi. Verovi, I will tell you honestly, hafha mavhiḓani ya. Mpheni, as much as ni mudzulapo una Springbok hano, muthu u ḓo dzhena nga vhiḓa na vhulungeni. There's no way, ngauri heyi bugu, hedzi bugu dza fhano a dzi bugu dza shango, ungari vhathu vho no tou vula society. Oh, okay. Ngauri a vha na ndavha na mavhiḓa, ndi ngori bugu a si ya shango, and ndi vhathu vhane vha vhori vha remain as secretary for 15 years. A zwi iti ano muthu no bebiwa a secretary, people must change. Which ro vhona mbiso dziṅwe ri nga si vha vhudzise na zwa uri mini, ra ro ita 100 must fall, hezwo zwiṅwe on top of that, and I guarantee you i nga swika October. Yeah, it seems as if there's a lot that the community vha tea u dzula fhasi vha amba ngazwo. But then now, back to you, sa vhewe nine na vha consent committee, ndi zwa uri now zwa uri musanda vhori kha dzi vhe dzo ima dzi 100 rand ne, vhewe ni vhona uri zwe na vha ni khou ṱoḓa zwone zwo itea na, or there's still a lot or more that you need uri zwi kone u vhonala, zwi kone u phethea na? It's a great achievement. It's a great achievement because a wise ruler listen to his or her own constituency. So musanda no thetshelesa vhathu, ri nga Tshivenḓa ri thovhele kha vhalalame. Musanda ono thetshelesa vhathu, ri thovhele kha vhalalame. Ngauri vhadzulapo vha funa u rangiwa phanḓa nga murangaphanḓa ane a vha thetshelesa. Musi vha tshi nyanga u vhona uri shangoni hu a vha na problem, ndi zwa musi vhadzulapo kana musi muthu wa murangaphanḓa a vha ene ono rangaphanḓa a tshi pfha ungari ndi ene ono tea u pfhiwa, a undermine vhaṅwe. Ndi hafhaḽa hune vha wanala shangoni hu na riots, hu na instability, hu na dzi khakhathi, hu na mini mini, tou ralo. So musanda wa vho riṋe vho ri sumbedza wa musanda wa u thetshelesa, and nga nḓila ine nda khou vhona ngayo, ho vhona problem nnzhi nga maanḓa na kha vhuhosi ha Davhana. We don't want to entertain that, mara zwine ra khou amba, arali vho Frank Muḓindi vhathu Davhana vha continue nga u thetshelesa vhadzulapo, the dignity of the Davhana royal dynasty will be restored, ngauri ṱhonifho ya thoma kha vhaswa. Vhabebi zwi tou vhofha uri vha ṱo thi mulayo uri u guda hayani. Ro realize uri ho vha ri na vhabebi vhane na u tou luvha zwi a konḓa uri vha luvhe musanda, mara ndo vhona vhaswa vha tshi tou zhamba mukosi, huṅwe vha tshi khou reminder vhaṅwe vha vharangaphanḓa uri fhano ndi musanda wa luvhiwa, naho vha tshi khou nyanga u zama u describe sa mahosi. Huṅwe ndo vhona vhaswa vha tshi khou reminder vhaṅwe vha vharangaphanḓa uri vhuhosi a vhu weli mulandu, fhano ndi musanda ha Davhana, ri a luvha, ra ita zwithu. So I was very much impressed as a young councillor to say we still have young people who believe that we must follow the culture and tradition of the Vhavenda and the Tsonga speaking people in our own jurisdiction. So I was very much impressed nga nḓila ye vhaswa vha ḓi conducta ngayo. Tshiṅwe futhi, naho ho vha ho ḓalisa hani hafhaḽa musanda, a ro ngo vhuya ra vhona na dzi pfudzungule dzine vhathu vha tea u lwa physically, mini mini. Ho vha hu tou vha a battle of ideas. Which is very good because sa rine like community, rine ri tea u pfha nga musanda. Musanda ndi vhone vhane vha tea u ri guide, and arali musanda na vhone vha tshi khou tenda u pfha vhathu vhavho, vha tshila navho zwavhuḓi, zwi ita uri na community iye kule kana hu kone u bvelela zwithu zwiṅwe. But then one more question that I want to ask you guys is, beiwe no vha like thi no ḓita no takuwa uri we want to fight for the community, now you have fought for the 100 rand, ni zwi khou guma henefho na, kana sa community ri khou tea u ḓivha uri ri na vhathu vhane zwi tshi nga ri a ri ḓo vuwa ra ima na? What is it that you want, kana change iṅwe vheiwe nine na pfesesa uri i tea u vha hone kha shango ḽashu ḽa Mpheni? I will add to what my brother just said recently. Vele, it's a great achievement in Abori. We are very happy ngayo, and a ro ngo ḓivhudza relaxa. This was just a wake up call to all our young people to say, let's stand up and fight for our rights. Let's stand up and fight for our community. We have the opportunity, and ngaurali ra farana, ri nga ḽi fhenya heḽi shango, ri nga ḽi kunda, ri nga bveledza zwiṅwe zwithu zwavhuḓi zwi nga maanḓa. Yo vha potential yavhuḓi nga maanḓa ye ya sumbedziwa nga vhaswa u thoma gruponi. Nda ndo zwi funa nga maanḓa u vha tshipiḓa tsha muṱangano, mara ndo kundelwa just because ndo takuwa late na ndi khou bva ndi hone, mara ndo ndi tshi swika nda kona u amba na vhaṅwe vha dzi leader, ndo vha na engagement na vhathu vhanzhi hanefhaḽa gruponi, ra sumbedzisa uri it's time, kana ndi tshifhinga zwa zwino sa vhaswa vha Mpheni, ri sa khou tsheka uri ndi muvhundu kana ndi kha thungo lufhio. Vhaswa vhoṱhe, block A, block B, D1, D2, D3 na deri hoṱhe u ya ngo fhambana, kha ri takuwa ri sumbedzise uri na ngori vhaswa. Vhane vha ready no nyaga u sumbedzisa uri nyaga u shumela muvhundu. Yeah. A huna muṅwe muthu ane a ḓo bva huṅwe fhethu kana kha muṅwe muvhundu a ḓa a lwela vheiwe. Riṋe sa vhaswa ri khou tea uri takuwe ri sumbedzise u vha na mbilaelo no nyaga u shuma sa vhaswa. Yeah. Tshifhinga hetshiḽani tsho ri dzule ri ri a huna mishumo, a huna zwine ra khou achieve sa community. Ndi tshifhinga tshine ri nga tshi shumisa u takuwa sa vhaswa ra sumbedzisa dzi idea na potential ine ra vha nayo. Ndi khou funa nga maanḓa zwe zwa itiwa nga consent group ine ya sumbedzisa uri nangoho ri na vharangaphanḓa vhane vha khou takuwa, vhane ra khou vha bveledza sa community. Ra ya ra farana ngo rali, ra ya ra thusana na mavu, ri nga wana ri khou bveledza zwithu zwinzhi nga maanḓa zwavhuḓi nga maanḓa. Ri tshi khou ḓi sedza so i komiti ya musanda kana i komiti ine khou ambiwa upfhi ndi komiti ya musanda, a i na vhaswa nga ngomu, a i na vhathu vhane vha nga ḓisa mihumbulo yavhuḓi ine ya favora like ri nga tori tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho zwa zwino. So sa vhaswa ri a tea uri ri dzhenelele nga maanḓa kha zwithu zwa community, ri dzhenelele kha maanḓa kha tshiitea tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha khou itea uri kone u bveledzisa change. Ri nga si expect uri kha mivhundu yashu kana hoṱhe kha zwine ra khou ita hu yo vha na change mara hu si na muya wo ulwa kana wo nyaga u ḓisa change. Change i thoma nga riṋe ende ndi riṋe vhane ra khou tea u ḓi lwela. Ngoralo ndi tshi khou ṱuṱuwedza vhaswa vhoṱhe vha Mpheni uri a zwi na ndavha uri ni bva kha muṱa wa hani kana ni bva kha family yo nyadzisiwa hani, mara you have the right to stand as a young people, ni yo lwa ni khou lwela pfanelo dzanu dza vhabebi vhanu. Ri tshi ḓa fhano Mpheni, vhabebi vhashu zwitentsi a vho ngo tea vha phakheliwe, vho tea vha renga, and we have to respect that. Ngoralo vhathu kana vhadzulapo vhoṱhe vho fanelwa ngori vha fariwe u fana, hu sumbedzisiwe ṱhonifho khavho vhoṱhe. Ngoralo vhaswa, vhabebi, a ri farane na musanda, ri ri tikane, ri ri fhaṱe Mpheni ḽa vhuḓi ḽa manakanaka. Nṋe zwe nda vhona nga hoyu muṱangano wa dzi underground dza fence zwo ita a ri ḓo zwi fhaṱa foundation khulwane kha community. Ngori lwo tou thoma ubva tshi nda bebiwa ndi khou vhona dzi bloko dzoṱhe dzi khou ṱangana fhethu dza vha tshithu tshithihi. Vhaswa vha khou vha tshithu, vhaswa vha si khou laṱedzana, vha khou sumbedza uri in future vha khou nyaga uri shango ḽashu ḽi vhe ḽo shandukaho, hune hu tea u vha hu na lufuno no tikana kha tshiṅwe na tshiṅwe. Zwine nda vhona zwori vharangaphanḓa vhe vha vha hone murahu ndi uri vha vha na zwiḽa zwo pfhi nda amba ndo fhedza, nda imba hezwi nda ndi khou vala ibada ndo fhedza. Ende vhaswa zwi a vha sumbedza uri vho ntshola muya uri ri to gwalaba uri wane zwithu, vho ya nga peace musanda vha siho khandwa. Na musi ro vhona vha vharangaphanḓa vha khou thoma zwo nyaga unga vha khou hanedzana, nyaga u sumbedza unga ṱhamusi vhone vha nṱhesa, vha khou anga zwori vhone we vha dzula hone vho ḓi dzulela zwavhuḓi, hune vha dzula hone vha na maḓi, vha na tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha vha hone. So hezwiḽa zwithu zwo ḓo takusa zwithu zwihulwane kha community, zwi tshi amba phanḓa uri a ri ngo guma fhano, hu na zwithu zwinzhi zwine ri khou ḓo dzula fhasi na sa vhaswa ra zwi isa phanḓa zwa thusa lushaka lwoṱhe, ri sa khou sedza uri ndi muthu muhulwane kana ndi muthu ufhio. Zwine ri khou ḓo zwa uri Mpheni ḽi vhe Mpheni ḽavhuḓi ḽine vha songo shavha uri vho ṱangana maybe na Theo vha amba naye mafhungo avhuḓi ane vha ḓivha zwo ndi yo fhaṱa muḓi kana ndi ya mini mini, a vha pfha ngo ṱhamusi u ḓo vha dzhiela mafhungo a isa huṅwe fhethu. Ri khou zama zwezwo uri mini, ri khou livha zwori zwo bva haningei ubva fika muṱwi wanga dzibu swika Fulole, vhathu vhoṱhe vha vha hone ende vha kha fhungo ḽithihi ḽine zwa zwino ri khou isa phanḓa no farana ra ita tshithu tshithihi sa vhaswa na hanevha vhaṅwe vhathu vhahulwane vhane vha khou vhona vhuṱali na nḓivho kha riṋe vhaswa vha musalauno. Ende tshiṅwe Verovi ndi sathu hangwa, hu na luṅwe luambo lwe ndi si lufuna lu tshi khou ambiwa nga vharangaphanḓa, naho vha tshi khou tou amba vha khou ita zwievhevhe khona, ngori hu na vharangaphanḓa vha sa koni u tou amba phanḓa ha vhathu, vho Papa Mugobosi. Ndi ḓo wana vha khou ita zwievhevhe ngei thungo. Ndo pfa vhaṅwe vha tshi ri a vha na media havha vhathu. Nda ḓi vhudzisa uri vhaḽa vhaswa vhoṱhe vho ḓalaho fhaḽa musanda kana vhe vha vho ḓala fhaḽa musanda vha dzula ḓakani naa? Mara nda zwi ḓivha uri ndi luswetho na lunyadzo lune vharangaphanḓa vha vha nalwo musi vha tshi sedza vhathu. Habe remember, zwiṅwe zwifhinga vhathu vha swika hune vha dzula hone, vha fhaṱa dzinnḓu dza khwine, vha tshi ḓi sedza, vha tshi sedza hafho ho no dzula vhaṅwe vhathu, vha sokou pfha ungari hafhaḽa a si miḓini, ndi zwiṱakani, ndi maḓakani hafhaḽa fhethu. Ngori a u koni u amba fhethu hune ha vha na vhathu wa ri havha vhathu a vha na miḓi, a vha ambi tshithu. Muṅwe mistake we nda u vhona ndi ya uri hu na vhathu vho no pfha ungari vhone vha na control over the mind of our parent u tou fhirisa riṋe. Ndi khou amba uri u tou uri ndi zwone, hu na tshifhinga tshine vhathu vha zwifhesa kha vhutshilo ne, vha fhedzisela vha tshi vho tenda na mazwifhi avho uri mazwifhi avho ndi yone ngoho. Ee, zwi a itea hezwo zwithu, zwine nda zwi vhona kha iṅwe element ya vharangaphanḓa vhane vha vha hone hafha. But I believe uri life it's a journey. And life ya vha nduri, the revolution will never be televised. Zwiṅwe zwifhinga vhathu zwine vha vha khou zwi ṱoḓa vha ḓo fhedzisela vho zwi wana. So mara ndi khou dovha hafhu nda sapota zwino khou ambiwa nga vharangaphanḓa vha concern group uri. The unity of the community and the unity of young people in the community is very much paramount. Kha ri tou farana, ri vhe lushaka luthihi, ri vhe ṅanda nthihi. Musi ro farana, ri ḓo kona u dealana na issue ya unemployment. Musi ro farana, ri ḓo kona u dealana na issue ya crime, because you see, there's too big problem now in the country as gender based violence. Mara arali vhaswa vha dzula nga heyi nḓila ine ra khou coordinatiwa ngayo nga vharangaphanḓa vho no nga havha vho Flaba, vho Chamiswe na vho Tio, ra kona u dzula ra andana, ri ḓo kona u defeata na heḽi demon ḽa gender based violence no ka affecta vhathu vha vhorine. Havha na mafhungo a uri ndi zwa ndeme uri ri sumbedze uri arali vhaswa vho farana, zwiṅwe zwifhinga ri nyanga u tou dzula ri vhe party ya vhathu vho no discuss the issue of development within our areas, because if Mpheni ya tou developiwa zwavhuḓi, zwi amba uri vhathu vha tsha vha scattered, vha swika wana we have lost many brothers and sisters hangei vho Gauteng, vha khou vhulawa nga zwigevhenga na mina zwoṱhe, vha tshi khou ṱoḓa better life. We can create a better society. Sometimes I sit with these generals, ri khou nyanga u itani, u discuss the issue of development. They've got fresh ideas. You see, so ndi khou pfa na nṋe sa muswa ndi proud nga u ḓiwana ndi na vhathu vhane vha vha na kuhumbulele kuno tonga kwanga. That's why vha tshi wana uri it's difficult for me as an individual uri ndi vha wane ndi khou ḓi sideline kana ndi khou ḓi isolate kha vhathu vhane vha na dzi good and fresh ideas like them. That's that. Nakhona, the only thing which makes us or which makes people to be stronger, it's when musi ba united. Because hezwi vhathu vho farana, na Bivhili ya amba uri hezwi vhathu vho farana vha kona u kutela, vha kona u ri kunda. Ndi pfesesa uri na vhewe sa vhaswa vha Mphenini ro farana ngo rali, na vhaṅwe nnḓa vha ḓo guda uri musi ro farana ri vhathihi ngo rali ri a kunda. Otherwise, musi ri khou pendela ngo rali, vha nga kona u vhudza vhane vha dzi viewers dzashu nnḓa ngei vha pendela nga uri mini. At least anyone can have a word. What I can say kha vhaswa vhoṱhe vha Mpheni, kha lushaka lwoṱhe lwa Mpheni, a ri yo takuwa, ri yo farana. Ni tshi khou ri vhona ro ima hanefha kana ro dzula hanefha roṱhe, hu na zwinzhi zwine ro no vha concerned ngazwo sa tshigwada tsha concerned group, vhane hu na zwinzhi zwine ra khou bva u tsheka nazwo, zwine ri khou ḓivhudza ri khou nyaga u thusa na u shumela community. Ri tshi khou ri kha vhaswa vhoṱhe vhane vha na mihumbulo yavhuḓi, mihumbulo ine vha pfha unga i nga bveledza kana u thusa kha lushaka, kha vha ḓe kha riṋe kana kha vha ye kha vhane vha pfha unga vha isa mihumbulo yavho i ḓo thusalea. Don't sit with that idea yanu ine na vha nayo. Ḽiṅwe ḓuvha ni nga kona u bveledza muṅwe muthu ngayo kana ni nga kona u ḓi bveledza inwi na muṱa wa haṋu. So ngoralo sa tshigwada kana sa group ya concerned, ri tshi khou ri kha lushaka lwoṱhe lwa Mpheni, kha ri yo farana nga tshashu, ri nga zwi kona ende ri ḓo bveledza shango ḽa vhuḓi. Thank you very much. And another issue, this coming Sunday ndi khoro thi last week wo to vha muṱangano u vhidzwa nga riṋe. Ndi nga advisa vhathu vha Mpheni vhaṱuku uri a re khoroni. Reason ya uri nda tshi attenda khoro ya fhano yo a i ambi mafhungo, hu dzi khou sengisiwa milandu, so khoro ya ngo tea u sengisa milandu, hu sengisa khoro tshitumbe vhukati ha vhege. So vhamusanda so mavu so vha nyaga dzi idea dza uri okay, ḽiṅwe ḓuvha discuss mafhungo a shango. Thi vhe nda pfha khou discuss mafhungo a shango khoroni ya fhano, hu dzi khou sengiwa vho mutsheko vhola na muzwale wavho. So ri nga si senge zwa so every day vhutshiloni, mara ra nga ya ra attenda iḽa khoro nga Sunday, vhathu vha free vha pfha ra tshi nga itani, ra tshi nga itani, ngori zwine zwa itea vha sa i khoroni ndi hezwi zwine zwi ḓo itea every year, every day. Vha ya vha renga tshitentsi tshiṅwe tsha 100,000, thi avho nga khoroni thi khou sokou ḓo ambara zwiambaro zwa Bugatti, and these guys vha shumisa goloi sofisi, they buy expensive cars uni vha believe vha tshi ni roba, mara o ḓa nga 1400 anga tsimudze nga 2 million, ni nga vhudza vha koni tshanzi vha nga si ḓivhe tshelede. That's the thing. So ri attende dzikhoro, ri nga zama u lwela na mudavhi wa A wa Barcelona u khou fa a ri na community hall, but ri strong, ri nga fhaṱa community hall. Habe community hall i khou nyaga tshiṅwe tshithu, i khou nyaga frame na mafasiṱere, zwi dina ubva fulalo swika makhakhi, ri nga zwi koleka riṋe, ri nga fhaṱa community hall nga u farana. Ro amba na mavu, vha ri fha mavu hafhaḽa block B1 tsinashu, tsina mabidi. Ndi khou zwi amba izwi, hu na fhethu no pfhi nṋe ndi tshi ḓa fhano upfhi itiwa ḓirata nga vhathu vhane avha uri vhaholefhali, a huna tshino itiwa hafhaḽa fhethu. Ho no so ḽiṅwe ḓuvha ri wane hu na tshigevhenga kana tshitumbu tsho ima kha iḽa nthu, tsho dzula hafha, tsho laṱiwa hafhaḽa nga ngomu. Itani iḽa building. Vha khou i litsha ngori a vha nyagi development, mara muṅwe muthu a tshi nga ita dzi project dzo ḓala, vha nga ri sponsora nga dzikhuhu dza makumba, ona ni khou ḓi tholwa muṅwe muthu u khou zwi vhona, mara a vha nyagi development. A si uri vho to kwaṱela uri a ri ngo ntsha randa, no amba uri muthu a re na degree, diploma, a to humbula u investa kha mamiṱa 2 million, ha ngo humbula u dzula hayani uri 1 million ri renge ḓaka, ri renge ṱereṱere, vhana vha lima. Ha vho ngo humbula, vho humbula u protecta vhathu vho lovhaho nga 2 million. That's why uri ri khou leadiwa nga vhathu vhane vha vha uri u to amba ngoho, they are old. A ri khou lwa navho, ri khou tou vha vhudza uri ri khou nyaga development. Maybe one word from me ndi uri young people, stand up and fight for your right. We are speaking about the future now. We are the current and we are the future. We must never allow people who are dying tomorrow to plan for our future. So if we plan our future now, when we are still active and alive, zwi amba uri we are planning the real things. As much as we are speaking about our future and the future of our own children, ri fanela u zwi plana, ri to ḓi planela rine vhana. You cannot expect people who are going to rest. At least it's natural, we are all going to die. So ni nga si lavhelele uri muthu ane a vha uri o neta u khou lovha anytime, because nature will dictate the ave ono ḓo to ni planela future. It has to start with ourselves. Mara tsha no fhira zwoṱhe, tsha ndeme ndi tsha uri ri farane, ri tikane, ri vhe tshithu tshithihi. Tsha u fhedzisela nga maanḓa, vha havha vhathu vha shumisa zwithu zwo no pfi divide and rule, ngauri vhaṅwe vha hone ndi vhana vha zwi spy. Thi khou zwi guda nga mivhuso ile ya apartheid ya mavhuru. Ni khou ri vhona ri lugwada lwo to rali namusi, ni nga wana matshelo ḽiṅwe ḓuvha ndi vho ndi khou ḓivhidza, I cannot define myself outside you. Ni nga wana muṅwe vhono mukhonara ngi hey, mugedegede khou ni khakhisa, mugedegede khou. Remember, none of us was bought here. We have got a genuine cause to defend the interests of this community. So tsha ndeme ndi tsha uri ri farane, ri tende uri when the enemy comes in, i ḓa i tshi ḓi ita muruṅwa, yo ni farela zwithu, vha nyaga uri divide. We must never allow that. Hu na zwithu zwine vha ḓo zwi shumisa hafha havha vhathu musi vha khou ḓo ri divide, vha tshi ḓo khou ri ḓela mini mini. No zwi vhona vha khou ri vha khou fara bugu. Let me tell you what is a book. A book is just a combination of papers na dzi foolscape zwo tou ṱumanisiwa. Tshetsho tshithu tshe vha tshi fara sa weapon, vhono pfha ungari vho fara bugu, because this message must go to them. Heyi bugu ye vha i fara ine ne ri khou pfha so far vha kha ḓi vha vho i fara zwavhuḓi, mara khou pfha uri vha khou nyanga u i abuse, vha ḓo vhona problem ine vha tou ṱangana nayo. Let me tell you what do I mean. U tshi ri vha ḓo ṱangana problem, vha si ṱangana nayo, i ḓo itiwa bugu yo no coordinatiwa musanda, ine a i ḓuri u fana nayo yavho, ine muṱa muṅwe na muṅwe wa i pfesesa, ne vha wana hedzo dzi benefits dzine vha vha nadzo i si tshavha yone, because we don't want a book yo no pfi ndi bugu ya vhomavhasa. Ne ri khou ṱoḓa bugu yo no pfi ndi bugu ya shango. So where I'm seated, I'm still convinced uri heiḽa bugu yavho for now i kha ḓivha bugu ya shango, mara vha nyago i personalizer, vha i ita yavho, vha ḓo to sala vha tshi vhala madzina ashu vho dzula nḓuni yavho. Vhathu vha na bugu dzavho dza shango dzi no communicate na shango. It's not a threat, it's a reality. Zwino fhungo ndi uri vhaswa kha tshi uri hezwi na miṱangano vha dzule hayani, kha vha ḓe miṱanganoni yoṱhe, vha ḓe vha ḓi ambele, ngori sa so nṋe ndi so ndi nda ambela zwine nda ḓivha zwone. Vhone vha vha vho dzula hayani, vha si khou ḓa, vha si khou ri songo amba zwifhio na zwifhio, vha nga si ambe zwiṅwe na zwiṅwe zwine na vhone vha khou ṱoḓa u zwi ḓivha kana vha khou swikisa kha vharangaphanḓa. Vhaswa kha vha ḓiimise nga vhone vhaṋe, vha kone u ḓivha zwori if zwa zwino ri khou fhaṱa hezwi zwithu, ri khou fhaṱa u ya like iṅwe nnḓu khulwane ine i nga ri thusa na vhana vhashu vhane ra ḓo vha navho kana vhane ra vha navho. So vhaswa vha litshe zwo imela zwo pfhi ri ḓo thoma nda tshi khou ri update kha Facebook, o ṅwala zwifhio. Muthu kha takuwe, ḽiṅwe ḓuvha ḓo balelwa u update na siko ri wa songo amba wa siko pfha zwifhio na zwifhio na tshifhinga ine ḓo bva khazwo ri sa tsha ita hezwo zwithu. Vhaswa, takuwani miṱanganoni yoṱhe ya shango na kha zwiimiswa zwoṱhe zwine zwa ḓo ni thusa uri ni kone u vha na zwivhuya zwa vhutshilo. Anyway, thank you so much. Tshivenḓa tshi tshi amba tshi ri tshitanda a tshi na nḓevhe, a re na nḓevhe o pfa. Muṅwe muṅwali a ṅwala ri a re na nḓevhe kha ite mini? Nga a pfhe. Anyway, that was all from kha rine ri khou amba broadcast 0720. U bva kha nṋe mukololwadzi nda wone ene muṋe khaladzi muthihi fhedza vhasiwana, ndi khou amba ene muṋe Vero V. Ndi vha funa zwone nga lufuno lwa love. Till we meet next time. Mwah.